desplumando el pájaro y todo eso. ¿Están plumando? Sí, están plumando, no están limpiando sacándose. Se rompe el cinturón. Anda fuerte, ¿no? Tiembla nada más. Como canta basura, Estamos menos de 1 metro, boludo, no, boludo. Hijo de puta. Me voy a la mierda por el carajo. Ay, los pájaros. ¿Cuántas veces se empluman?